Aastaring hakkab taas läbi saama. Paljudel meist on selja taga rasked ajad ning järsud muutused. Sellest hoolimata ei tohi kaotada positiivset meelt. Mina elan küll lootuses, et ühel ilusel päeval need jamad lõpevad otsa. Mis puudutab nüüd jõulude ja vana aasta lõppu pidustusi või pühasid, minul on küll kõige armsam on olla mitte mingitel suurtel koosviibimistel, vaid oma pere, laste ja lastelaste seltsis. Pühade ajal tuju kõrgel hoida ei ole keeruline, sellepärast, et vähemalt väga paljud on õnnistatud sellega, et neil on perekonnad, neil on sõbrad, kellega pühasid veeta ja eks see aasta ole olnud keeruline ja kes teab, mis järgmine aasta toob. Mina muidugi sellise paadunud optimistina loodan, et järgmine aasta tuleb kindlasti parem. Üldiselt jah, ma soovin, et sel raskel ajal, et inimesed oleksid rohkem oma perega, lähedastega, et saaks omad plaanid paika panna järgmises aastasse ja siis teha nagu julgelt samm edasi. Aasta lõpp on kokkuvõtete tegemise, teisalt ka uute sihtide seadmise aeg. Mida oodata aga uuelt aastalt? Maailm avatuks. Maailm avatuks. Vaktsineerituks. Rõõmus tuleb olla. Tuleb leida positiivset ümberringi ja armastada rohkem. Kõik oleks mõistvad ja sõbralikud ikka. Ja arvestaks üksteisega. Uueks aastaks, jah, ma ootan väga, et see jama läbi saaks, et ma olen nii väsinud sellest ja ma tean, et ma ei ole ainukene. Inimestele ma soovin eelkõige sõbralikust. Ma nagu loodan, jah, loodan just, see on see õige sõna, et kõik mul lähedased ja kõik teie head vaatajad, ja olete terved, olete õnnelikud, rõõmsed ja see ongi see, mida ma ootan järgmiselt aastalt.